Preocupados por tu integridad, el Departamento de Peritos de la Secretaría de Seguridad Ciudadana del municipio de Puebla te comparte los siguientes consejos de seguridad vial ante la presente temporada de lluvias. Verificar que tu vehículo se encuentra en óptimas condiciones del sistema de frenado, limpiaparabrisas, neumáticos y faros. De ser posible, conduce por debajo de los límites de velocidad establecidos por cada vialidad. Evita a toda costa pasar sobre encharcamientos, inundaciones o corrientes de agua. Ante cualquier situación de emergencia, contáctanos vía 911 o a través de los teléfonos de la plataforma DERI, Telegram, WhatsApp.